War song, Egwu agha. Onye akpana nwa agụ aka n'ọdụ. No one should touch the leopard's tail. Ndewo. In today's lesson, we're going to learn a war song, Egwu agha, which has to do with a leopard. And in Igbo land, leopard is arguably the most important animal. And its style of hunting is also admired because it's adaptable in any environment, and it uses that to its advantage when it's hunting. So you can appreciate the link between the leopard and it being used as a war song. But before we start, we're going to look at some words that we'll learn from this song. It's actually a very short song, about three lines, but constantly repeating, and it's a very fantastic way to learn some of the words on this in this song. And some of these words are onye. So in this song, onye can be used for who or one or someone. Onye, who or someone. Ago or nwago. It's used interchangeably, so you can either use ago or nwago. Nwago or ago, leopard. Ịkpa aka is the verb to touch. Ịkpa aka. Akpara m oche m aka. I touched my chair. Aga m akpa oche m aka. I will touch my chair. Ana m akpa oche m aka. I am touching my chair. Ị ga-akpa oche gị aka. Will you touch your chair? Ịkpa aka, to touch. Akpa n'aka, don't touch. The next one is odo or odudu. Tail. You can either use odo or you use odudu, but for the purposes of this song, odo was used. But they both mean tail. Odu, odudu, tail. Dindu, alive. Nwụrụ anwụ, dead. Now for the song. Ready? Let's begin. Ka anyị bido. Onye akpana nwa agụ aka n'ọdụ, ma ọ dị ndụ, ma ọ nwụrụ anwụ. Onye akpana nwa agụ aka n'ọdụ. Ndị be anyị onye akpana nwa agụ aka n'ọdụ, ma ọ dị ndụ, ma ọ nwụrụ anwụ. Onye akpana nwa agụ aka n'ọdụ. Ndị be anyị onye iwe na-ewe anyị, iwe. Onye akpana nwa agụ aka n'ọdụ, ma ọ dị ndụ, ma ọ nwụrụ anwụ. Onye akpana nwa agụ aka n'ọdụ. Ndị be anyị onye akpana nwa agụ aka n'ọdụ, ma ọ dị ndụ, ma ọ nwụrụ anwụ. Onye akpana nwa agụ aka n'ọdụ. Ndị be anyị onye iwe na-ewe anyị, iwe. Onye akpana nwa agụ aka n'ọdụ, ma ọ dị ndụ, ma ọ nwụrụ anwụ. Onye akpana nwa agụ aka n'ọdụ. Ndị be anyị onye akpana nwa agụ aka n'ọdụ, ma ọ dị ndụ, ma ọ nwụrụ anwụ. Onye akpana nwa agụ aka n'ọdụ. Ndị be anyị onye iwe na-ewe anyị, iwe. So the words we've learned from this song are onye, who or one or someone. Agụ or nwaagụ, leopard. Agụ or nwaagụ, leopard. Ịkpa aka, to touch. Odo or odudu, tail. Dindu, alive.
nwụrụ anwụ, nwụrụ anwụ, dead. In conclusion, always remember that practice makes perfect, and that each effort you make every day, if no matter how small, brings you closer to your Igbo language and culture learning goals. Komesia, see you on the next video.